Munyengo imeneyi ya mafuta ngambwi musogoleri wa president Chakwera ndi maministers ache onse onama. Choyambirira ndikakuthokozeni amalawi nonse amene mmapempherera dzikoli, akhristu nonse, asilamu nonse amene timapemphererana wina ndi nzache. Ndikakuthokozeni amalawi akunja kwa dziko lino, mutamva kunena kuti ine ndili ndi dandaulo la munthu wina amene sindikufuna kumutchula dzina chifukwa cha maloya amene andichitira advise kuti munthu ameneyi akugwiritsa Facebook account yanga ya fake ndikumalemba zinthu kumatukwana asogoleri osiyanasiyana kumakhala ngati ndi ineyo. Anthu akufuna kwabwino, anthu ena kukhala pansi kundipempherera ine, kundipangira ine meeting kuti chofukukacho chifukuke. Lero chilungamo chadziwika kunena kuti Facebook account ija ya Kalindo the DC siyanga, ndi ya munthu wina wakuboma amene amadya kuboma, amene amatumidwa ndi aboma. Kutereko zonse zija mmalemba zija kumutukwana Bakiri Muluzi, kumutukwana Joyce Banda, kumutukwana Peter Mutharika, kuwatukwana asogoleri osiyanasiyana, kuwatukwana Akabambe, kuwatukwana Achisale, kuwatukwana Gertrude Mutharika, kuwatukwana Maikaliati. Kutereko zoona unali uli iweyo. Mulungu alemekezeke ndipo kumwamba kudyere nyama. Paziko lapansi palibe chinsisi, munthu ukauluka umayenera uziyang'ana kotulukira zuwa. Ndi chifukwa chake amanena kuti mbalame ingatani ingauluke makilomita zotani imatera. Lero chilungamo chadziwika. Ndikupepeseni Abakiri Muluzi, ndikupepeseni amayi Joyce Banda, ndikupepeseni Peter Mutharika, ndikupepeseni ana Malomba, Achisale, ndikupepeseni nonse Akabambe, ndipepese onse Akaliati, ndipepese chifukwa cha zimene mwagumana nazo, zimene zinkaoneka pa zulolo ngati ndine amene ndikulemba. Koma munthu ine Mulungu anandidalisa kusukulu kokha standard 1 ndinalowa ndimatha kuzindikira. Oloka chizungu kenako ndimakhunza kulemba bwinobwino, koma anthu ankaona ngati ndine. Ngakhale olo ndikanazisasa matope motani, anthu ambiri simukanakhulupirira, koma Mulungu ndiwadzatheka bwanji. Lero chilungamo chadziwika ndipo oyipayo wadziwika, amene sindikutchulanso zina ayi chifukwa ndilibe naye ntchito, koma Mulungu agwira naye ntchito mokwanira. Ndipo maloya andiuza kuti izi ndisalankhule kwambiri chifukwa Mulungu ndi Mulungu. Ziko lano lapansi ndi ziko laling'ono kwambiri, ngakhale ena amaliona ngati ndi lalikulu. Izi titengerepo phunziro, makamakaso inu asogoleri amene mukuyendesa ziko lino, kunena kuti kuyendesa ziko mwamatama ndi maboza kunama. Zosatira zake ndizi: mafuta ngambwi, munkapangatu matama zanalija kunsanje pakana ma press ups nkati ndikumanena kuti inu ndinu dolo, pakana ndikukochana ndi ena ache ndikuzusa chiraira ndi cha sitima chakalekale. Lero ndicho chaphochokera kunokuma icho chinagwamo munjanjimo. Ma expert akulephera kuti achizuse chisitima chakalecho kuti chibwerere munjanji, chinavukamo ndipo chinagwa, chinakakamira kunokumako. Thamangani abale muzaone akunsanja ajamuka na mizidwa kuti sitima yanyamula mafuta inanyamula molasesi. Chalakwe ndipo mwana umaziwa kujambulisa, umaziwa mapozi, kupita kuja ndi kusogolo kwa sitima kuja ndi nkazako kujambulisa kumene kujako utanyamula mikono yako mwamba kuti Malawi agome. Osaziwa kuti umazikonya weka. Mulungu akangokuyang'ana kuti iwe okhala msogoleri usamaname.
koma ne mafuta aliko tu, mizere yochuluka, mizere kufika kusalima mafuta kulibe, kufika kumangochi mafuta kulibe, kufika kulikoma ukondere usanene mpanga, kuchitipa ndikale amafika ko mafutawo mwina akakhala kuti mwina mulungu asuzumira windo lakumeneko mata mazika anthu ankakuuza ndikunena kuti abwana anthu mukuwatenga kupita nawo kuungawa, kodi mafumu akukapanga chani, achipani akukapanga chani, nanga awa mukuwatenga maaktivist awa, nanga anthu awo mukuwagula muchokera muzipani zina kuunga akukalankhulako statement kwafusa afumu ena ochokera dera la kwathu kuti kumeneko munapita kukatane. Ali anangatitenga basi ndikumangatipa ndalama. Lero tindizi maphwando aja mukapanga inu aja muli kuunga ku America, mukuja mmarestaurant mukumanira kuti sitibwerera boma ndilo mwere, sitibwerera ifeyo ndipo ife sitingalephere kudya. Mukuja machipisi anu kumene kuja ndi mahule anu, zibwenzi zanu, mutabayiba ndalama ulendo nazo kuunga. Zosatira zache ndizi sinje wati nkanena komatu amwene zinthu zina umangoona utaziyamba. Ndipo upresident ndi ukapolo kwambiri, chifukwa olo kuti upite ku Blantyre amangokutenga anzako kukangokunjika kusanjika ndikukusekera. Upite olo ku America ku Britain amangokutenga kwa kusiya mu hotelo iwe ndikumakhala wekha. Amene amanjoya ndokuperekezawo a chief of staff ndi amene amanjoya. Panopa ndalama zaphweka kopsa ku Malawi, anthu angoba makampani awo afeki angoba mu state house mu. Lero tindizi ana anzanu ndi awo akubwezedwa kunja chifukwa cha passport ya feki. Ziko la Malawi ziko lomvesa chisoni, ziko la azatenge limene limaoneka ngati lili ndi atsogoleri anzeru koma onse ndi amanyaka okhaokha amene cholinga chawo akufuna kuti aziba, amene alimo ndi mtima ofuna kuthandiza anthu ndi ochepa, amene amakhala ndi mtima okamangira anthu kumuzi nyumba okathandiza anthu amene akufa ndi njala, amene amathandiza ana asukulu ndi ochepa. Koma ena ife tatanganidwa kuba makobiri. Lero tundizi ka petrol ndi ka diesel mafuta ngambwi. Iya iti thokoze inu anzathu amene mwayandikana ndi kubomako makamaka inu a MCP. Magali moto anu tundiye mukutira mafuta. Iru sanje kuiona janjiyo ya 1949 ndikumanena kuti ifeyo chakwera derivers, asogoleri onama, asogoleri ankhanza alipo sotu ena mmadepartment mu ankhanza alimo amene cholinga chawo ndikuzunza Amalawi, alimo ankhanza. Tapita ni ku Blantyre City Council mukaone, muchoke pa ujene apo pakandodo kona shopu mupite uku kunali Skyways kukumachedwa Angoni Land kumene kwa akulu a Blantyre City kuphatikizapo mameya aba malo anthu kumene koko anthu okuti anagula 28 years ago apita kumene kuja ndikukagawana ku maploti ndikuasiya anthu manja ali pakhosi kuba kopanda nako manyazi Angoni Land kumene koko. Kodi tu nkhani ya malo muno Malawi siku lina izapumphuka ndipo kuzachitika chiwawa choopsa. Asogoleri iniyo amene muli mboma amene mukutuma anyamata anu makadeti anu amene mukuona ngati ndiomenya ndikumakalanda anthu malo osiyana kumene ku Angoni Land kwabedwa malo kuchokera ku Blantyre City Assembly kwa ma officials aba malo anthu osalakwa
kupita kusite kuti munthu akachite formalize malo ache kumamukaniza kuti iyayi nthawi sinakwane koma mukugawana maploti mwabera kumene komayi ena malo awo anagula ndi amuna awo 30 years ago, mapepala alipo, ana akula kumene kwakusowa kokhala, koma ati meya wina wache wakaba malo kumene koko ndikumanamiza anthu kumene kuti anagula malo 65,000. Kodi tunkhanza sizinasowe malo pena paliponse pali nkhanza, anthu akuvutika kwambiri muno Malawi. Tinakambapo nkhani ya kudunduzu koko kunzuzu kumdunduzu msiro, tinakambapo za kumatindi, kukambapo za ku GDC kunena kuti anthu akuzunzika. Malawi housing anamandu kukapanga mapepala khangati ati ndikuchita backdate madate kumanama kuti malo ndi awo ndi aja akumatindi munachosa kunena kuti mufuna muapase compensation chimodzimodzinso akudunduzu. Ndikupempheni ya Malawi osamalola zopusa, osalola munthu wina kuti akakuphereni ufulu wanu. Inu akudunduzu bwererani, nakupemphani mubwerere pamalo panu. Anthu awawa ndi mamafia afuna azikuberani. Kodi tusizinasiye tumalo tuya kwina kulikonse amene ali olemera, amene ali connected ndi chakwera panopa Africano size yomati azizuza anthu. Akakhala ku polisi kunde angomanga wina aliyense olosalakwa. Amene ali olakwa ndi amene akusiyidwa kunja kwa ndende, koma amene ali osalakwa ndi amene akumangidwa. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti lero lingakhale polisi yathu yafika po tuzunguza mutu kuti kodi abale tipanga bwanji. Ngakhale apolisiwo ogwira ntchito akumachita kumamuopa OC wawo, kumachita kumamuopa SCO wawo, kulitu ma station officers ankhanza. Tapitani pachikwawa polisi pali SCO wankhanza kwambiri akuzuza anthu ache, anthu aja akugwirira ntchito akangofika bwanaja kumakhanga timene amapangira ana akamona bambo wankhanza nyumba aliyense kuthawira kuchipinda kumakagona molome kuti azicheza ndi adadi awo. Ziko ili mwalitola kuopsya apolisi azunzike kusalale, azunzike kumalipiro amene salaleyo, azunzike kuma allowance kaye izi zopita zikagwira ntchito ganyozi. Apolisi akudulidwa ndalama kungopita kukagwira ntchito ya private, ndiye kuti kumene koko ukamabwera kuziwe kuti ndalama inayo hafu ndi yako hafu ndi ya bwana. Andi panopa ndiye ndi Christmas ikubwerayi Mungu ngwandula ndalama kumangongwandula ati za Christmas. Koma ngati kuli institution imene imakonda maphwando ndiye ndi ku polisi, simuzaja poison siku lina inu mmakonda atu maphwando kwambiri Christmas. Kuti kodi Christmas iyi mmayikondwerera ndinu nokha? Nanga popeza mkati monso muli ena asilamu amene amangokhulupirira kuti Yesu anali mneneri, koma za Christmas samapanga nawo. Iwo ajali ni ma celebration yawo a Muhammad. Kodi amene aja mmadula ndalama chifukwa chani? Amakadya nawo Christmas? Muzipanga manyazi IG wantundu wanje osalangiza anthu aje kuti utazipanga ni zinazi at least following the order. Koma Mungu opanga zinthu zachisawa wabasi kumadula anthu ndalama yawo yochepa kale. Mulibe chisoni. Basi zimene akupanga president inunso ana mukusatira mbuyomu. President naye so wokuba, ma ministers wokuba, inunso apolisi wokuba. Ndi hata mmange nzache pamene poni ndani. Mulungu amalikonda ziko ili zinsisi zina ndi zina zamba kufumpuka. Ndipo siku lache ndi limozi. Ndi chifukwa chake muti mukapanga ichi Mungu ogwidwa, kupanga ichi Mungu ogwidwa. Ndikukhulupirira kuti masankho akubwerawa Mulungu na amene ati asogolere. Nawonso awa UTM wangu kanga nako aliyense angofuna upresident. Koma abale chuma cha masiye inu chimatadi ngati njenjete nditu. Asa inu ma standards amene anali ndi malemu chilima ajawo ndi inu nomwe mfuna upresident. Ma president okauka kwanako 27 ku UTM. Ndi chifukwa chake timanena kuti amayi mere chilima, this is the right hour, muzachita regret. Ndipo amene akukulangizani kuti musatenge nawo mbali pofuna kusunga legacy ya mamuna wanu, muziwe kuti munthu amene samakukondani.
anthu ose aja amene ankanena kuti SKC ine ndizafera ameneyi, ose aja anatembenuka akupanga zawo, kuwaona ena akulankhula mwa matama kuti awa ndalama analibe, awa azanga ndi ine, ndalama azitenga kuti. Ndi mmene limayendera ziko. Amayi musanamizidwe, katengeni chuma ichichi, chuma cha mamuna anu. Izitu ndimanena time and again, ndipo mukanaziwa zimene akulankhula Malawi kunja uko mmene akukufunirani. Amanena dizoona kunena kuti chimanga chimalola opanda mano. Support imene ili ni mere chilima kunja uko ndi support yoopsa kwambiri, kuma andale sitimaona. Ndipo akanakhala kuti UTM amamukonda di SKC, akanangochita tu endozi kuti amayi mwazuzika, tiyeni mutenge chinthu cha mamuna anu muchiyendese. Koma amayiwo ali ndi mantha, anthu enawo akupangira litima, aliyense atafuna akhale president. UTM, mwana wanga waferanji, mwana wanga iwe waferanji Saulosi, taona izi zikuchitikazi, manyaka eni manyaka. Muziko la mafuta ngambwi, forex kulibe. Koma manyumba mwatumo, ma state house mu, ndiye kutaya masutukesi, ma forex. Anzatu mafuta kumene kwango chita kusamba, pamene anthu akuvutika kugula mafuta, iye chakwera magamoto ache ose ndiozaza. Ziko ndilokondera, koma ubuno ache nthawi nkachisiru. Born Kalindo, the DC, mwana wa chabe kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Awatawona zinto zikungokwe heradeirwe hizi Malawi tuka iwe anaye kwaja hakungo kwadeirwe huyu Malawi Club Junta, building better Africa.